Sinerissatsinniit oqaluttuat Oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffiat Norgemi ujakkaarnermik pikkorissartitsisoqarnerani peqataatitaqarpoq. Ilanngullugulu DM-ertoqarnerani, tassa Danmarksmesterskabertoqarnerani Norgemi ingerlanneqartumi peqataatitaqarlutik. Meeqqat uku ineqamerluinnartut siunissami ujakkaarneq soqutigissagunikku angusarissaartassagunillu. Puisarnikuugama misiliasakku. Sungiusartuartariaqartut QSAP-miit immikkut ukkatarineqalerput. Massakkut meeqqanut sungiusaasarnissamut pikkorissariartulerpugut Norgemut. Meeqqat siunissamut amerlatikkiartornissaat neriuutigalugu. Nunarput tamaat isigissagaanni Kujataani sisorartartut sineriak sinneranut sanilliullugu kinguarsimanerusartut maluginiarneqarpoq. GM-ertoqartillugu peqataatitaqaraangat malugisaqaarput. Tassa kinguarsimanerusartorujussuuvoq, aputit uagut amigaaterusorujussuusaratsigu ima sungiusarnissattut. Kisianni aputininnissaata tungaanut sungiusagaqartilluta ukiaminngaanniit tassa aasuttarparput illup iluani immaqa silami arpanera tamakku allallu. Norgemi pikkorissarnissaq iluatsillugu DM-imi, tassalu Danmarksmesterskabeqarnerani ujakkaarnermi 54-inik ukioqalertussaq Jens Enok Hansen peqataasussanngorpoq. Ullumikkut sila issitaarnikuugama ippassaq taava ullumikkut kiatseriataarluni taava puiatinalaarpalippoq kisianni ingerlasinnaavunga. Ajunngilaq. Silaannarippaleqaaq. Tassa uani kaavikajaalaasunga kissasserujuulaarlunga. Ima en time missaani maaniissuunga. Norgemi DM-imi unammersuarnerup ingerlanneqarneranik kalaallit katillugit 44 peqataapput, tassa meeqqat 23 inersimasullu 21 peqataagamik. Tassa Norgemi ingerlanneqartarpoq taanna. Jens Enolli pissanganngitsuunngilaq. Ullumikkut aatsaat iluamik malugilerpara tassa pissangatsikkiartuaarlunga aatsaat iluamik malugilerpara aallalerama tassa. Kisianni tassami DM-imi imatut piareersimasutut oqarsinnaavunga imaat. Sungiusarnikuunngikkaluarpunga aputit kingusinaarnermik. Kisianni nunakkut piginnaasakka atorluarnikuuakka. Taava peqataariaannaavunga tassa. Peqataanissaanut piareeqqavuga. Unammeqataanissanilu paasiarsimannginnamiuk uggorsalaarpoq. Tassami siusinnerusukkut ilisimasuugut ukiassarli. Taava sungiusarsimassagaluarpunga annertunerusumik. Sisorarnermut soorlu eqqarsaatigalugu. Kisianni timikkut nukitsinissaq pinngitsoorsinnaaneq ajorpara sillimaffiginiarlugu ukiut tamaasa ukiariartornerat soorlu. DM Danmarksmesterskab ujakkaarnermik pissartanngorniunnermi angutini 29 unammeqataasussat allatsissimapput. Pissangagivara soorunami ukua qallunaat Norgemi qanittunnguugamik skiforbund, ja, Dansk Skiforbundiminngaanniit tassami. Taakkua qularnanngilaq immaqa sungiusariallattaartarsimassapput taava pissanganarpoq. Aamma malinnaasuunga soorunami. Malinnaasuuvoq tassa nuannerunarteqaara. Tassa sisorarfiviit tikillugit imaallaat aamma tassa takornassavakka. Angusaqarluarisi. Tassa taamaappoq, qujanarlu. Pissanganaqaaq, nuanneruneqaaq. Sisorartarfia aput allaanerunersoq aamma pissanganarpoq. Qaqortumiit peqataasut marluupput unammersuarnerlu februaarip aappaata tungaanut ingerlanneqassalluni. Saarulliup nerpia Maniitsumi tunisassiarineqartoq Tunisassiani nunarsuarmi pitsaanerpaatut toqqarneqarnikuuvoq. Suleqaterput Carl Davidsen tamanna pillugu paasiniaavoq. Una aalisagaq Sara Ulrik Maniitsup oqaluttuassartaani aalisakkanik pingaaruteqarnerpaajuvoq. Inuussutissarsiuterpassuarnik aallartitsiniarnermi iluaqutaalluartarsimalluni sulilu aamma iluaqutaalluni. 2017-imi Tysklandimi aalisarneq pillugu messit nunarsuatsinni annersaasa ilaanni Royal Greenlandip Maniitsumi tunisassiaa nutaaq Cod, tassa Sara Ulrik suliaralugu qerititaq, Seafood Star Awardsimik nersornaaserneqarpoq. Tunisassioriaaseqqallaannerusoq taanna maannakkut qanormita ingerlava? Tassa annikitsunnguamik 2015-imi aallartipput, kisianni 16-imi aallartilluarneruvugut, tassani nuutsitsiviit atulerpagut, nuutsitsiviit 20 aallartitsissutigalugit. Tassanngaanniit ingerlalluarnerujussuanngornikuuvugut 2016-iminngaanniit. Taavalu Sara Ulrippaalussuit pisaralugit suli annertunerulerpoq 2017-imi. Suli nuutsitsiviit amerliartortikkatsigit. Kisianni ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni 2018 ingasanngilaq, tassa Sara Ulriit amerlassusii ikileriarput. Aamma ukiumi assigiinngittarami tamanna pissutaasimagunarpoq. Tunisassiaq nutaaq tassa Sara Ulrik, imatut nassuiarsinnaariarput Sara Ulrik Bundgarnini pisaq. Bundgarnininngaanniit nuutsitsivinnut nuunneqartarpoq. Taavalu iisaarukkaangat aatsaat fabrikkimut assartuunneqartarluni. Uumatillugu fabrikkimut eqqunneqartarpoq. Una allaanerussutiga tassa Bundgarnininngaanniit pisarineqaraangami taava nuutsitsivinnut nuunneqaraangami tassani aqajarua imaarussiisarparput. Taavalu aqajarua imaarussimanersoq maanngaanniit aamma takuniartarpagut, aatsaat aqajarua imaarussimagaangat aatsaat fabrikkimut assartuunneqartarluni. Tassa taannartaa assigiinngissutigivaa allat pisarineqaraangami soorlu Sara Ulriit aalisaammi ningittakkanik pisat. Qanoq aqajarui imaarussiinagit soorunami ingerlaannaq erlaverneqartarput. Maluginiartarparput taanna iisaqanngitsup nerpia kinernerusoq Sara Ulrik. Taamaalilluni nerpi qaqqorissoq kinertoq mamarnerusutut misinnartarpoq. Tunisassiaq taanna nunani allani qanoq soqutigineqartigiva, sumullu tunineqartarpa? Tassa taamatoqqissaaq suli ingerlavoq. Tassa Tysklandimi qerisutut pitsaanerpaatut, pujugassatut pitsaanerpaatut aalisakkatut toqqarneqarnikuusimavoq. Malunnarpoq soqutigineqartoq, uanga nammineq eqqaassagukku feriarluta aasaq neriniartarfiit ilaanni Aabenraami takuara nerisassanut pitsaanerpaanut ilanngullugu tuniniarneqartoq neriniartarfimmi. Maniitsumi eqqaanilu aalisartut taamatut tunisassiornermi qanoq suleqatigineqartarpat? Aalisartut pinngitsoorneqarsinnaanngipput, tassa 16-imi aallartitsiaannarluta nuutsitsiviit tassa eqqarsalerpugut aamma aalisartut oqaloqatigisarneratigut. Ima pinngitsoorsinnaanngitsigagut sapaatip akunneri tamaasa sapinngisamik ataatsimeeqatigisarpagut aalisarlualeruttornerup nalaani. Ataatsimeeqatigisarlugit Sara Ulriinik aallertartut aalisartut uagullu. Assigiinngitsunik oqalliseqartarpugut siunnersuutinik, nalunaarutinik, tassa aalisarnermut aalisarnerup ajunngitsumik ingerlanissaa eqqarsaatigalugu ataatsimeeqatigiittuartarpugut uku ukiut pingasut eqqaassagaanni. Laurits Grossmannip ilanngullugu oqaatigaa siorna tassa 2018-imi tunisassiornermi nutaaq Codimi angusat ukiumut siulianut naleqqiullugu pitsaanerusinnaagaluartut. Siorna Sara Ulriit 2017-imut sanilliullugit akunnapput tunisassiorfiullu neriuutigaa ukioq manna Sara Ulriinniarneq ingerlalluarumaartoq. Tassa ukioq aamma allagami tassa 2018-imi sikoqartorujussuuvoq, kangerlui sikoqartorujussuugamik. Aatsaat maaji ingerlareersoq sikuerlutik. Taamaakkami kingusinaarlutik aallartipput. Taavalu ilaatigut peqartarfigigaluaq ukiarneratigut allaasorujussuugami. Naak ukiut 2018-imi Nuummiut, Sisimiormiut, Kangaatsiarmiullu ilanngukkaluarlugit. Maniitsormiuinnaat eqqaamiuisalu pisarinikuusaat 2017-imi angunngitsoorpagut ukiua allaanermi Sara Ulriit peqassusia eqqarsaatigalugu. Neriuutigivarput ima Nuup eqqaaninngaanniit aasiit Kangaatsiaq tikillugu qanoq aalisartut taamatut ingerlatsisut saarullinnik aallerfigisinnaasassallugit. Neriuppugut taamaalissasoq. Paasinarsissaaq. Sisimiut Timersortarfiat siornali nutarterneqarluni aallartikkaluarpoq. Sisimiut Timersortarfialu nutarterneqarluni uninngagallarsimavoq asbesteqarnera peqqutigalugu. Maannakkut Sisimiut Timersortarfiat 46-nik ukioqalertussaavoq maajimi. Sisimiuni timersortarfiup nutaanngilinera ukiuni kingullerni malunniummat Illorsuup Qanoq Issusia 2016-imi misissortinneqarpoq. Siulersuisullu taamani siunniuppaat nutarterneqassasoq atuisartunullu saqqummiunneqarluni. Ukiumut 300-400.000-it ingerlatsinermut aningaasartuutit sipaarniarlugit kigassarneqarnera, silaannarissarneqarnera, aammalu qulleqarnikkut tassa innaallagiami atuinera apparsarniarlugit nutaamik 8 millionit tikillugit akilimmik taakkua taarsersorneqassasut. Illorsuup nutarternissaanut aningaasat atugassat 2018-i aallartilaartut qulakkeerneqarmata suliariumannittussarsiortoqareermallu nutarterineq siorna juunimi aallartippoq. Apanna kiassaataagaluartoq supoortoq. Illorsuaq 1973-imi atuleqqaarmat kiassaatit atorneqartut atortui Illorsuup qaliata ataaniittut silaannarissarfiillu Illorsuup kangiatungaani iikkami teqeqqumiittut piiarneqarput innaallagissamut aqqutit ilanngullugit. Qulliillu nutaanngitsut inersuarmut qaammaqqutaasut LED-nik taarsersorneqarlutik. Taavalu tassani pilersaarummi ersippoq kingusinnerpaamik decembarimi naammassineqarassi, taamaalilluni suliaq aallartilluarpoq juunip ingerlanerani. Kiassarnermut aqqutit, innaallagissamut aqqutit assigiinngitsut ingutserneqarput. Taamaattumillu qulliit ilai taarsersorneqalereerlutik. Misissuinerit takutippaat aamma aana asbesteqartoq taama. Nutarterinerli aallartilluaruttulersoq unitsinneqarpoq. Tassa sanaartortut pasitsakkami ila ajortoqarunarpoq, makkua attuasagut asbesteqarunarput. Taamaattumik misiliutinik tiguseriarlutik Danmarkimut nassitsipput. Tassanilu ullualunnguit sapaatip akunnera ingerlanerani paasivarput utertitsiffigineqarput asbestiuna pineqartoq. Titartaasarfiit marluk manna pilersaarusioramik misissoramikku asbestitaanngilaat. Illorsuup iigai asbestimik akulimmik sanaajupput, Illorsuarmillu atuineq ingerlaannarallassappat sullivinnik nakkutilliisoqarfiup piumasarisimavaa isumannaarsuisoqaqqaartariaqartoq. Taamaattumik iikkani makkua qaqortut soorunami ikkussorpagut taakku putoqarmata piaartumik. Taamaalilluni maani isersimaneq atuineq ingerlaannarsinnaaniassammat. Atuisartulli internetsimi inuit attaveqatigiittarfigisigut oqallillutik naammagittaalliorput. Soorlu kiassaataagallartut nipitunerat iluaagalugit. Soorunami imatut ilaatigut atuisut puaringata nassuiartarput, allatut ajornartumik taakkua nivingisariaqartut timersortarfik ammaannassappat aammalu kiassarneqassappat. Suliap unitsinneqarallarnerani atortussat maaniinnarmiitinneqarnerat atuisartut naammagittaalliutaasa ilagaat. Allatut ajornartumik maani ilisariaqarsimavagut, tassami inissaqartinniassagatigit aamma illersorsinnaaniassagatigit timersortarfiup nutarterneqarnera ingerlateqqilernissaanut. Panna qilaarpaaq tappavani oqoqartoq. 2016-imi Illorsuup Qanoq Issusia misissorneqarmat aamma paasineqarpoq isiginnaartarfiup qulaani oqoqalersimasoq. Taamanilu aasaanerani oquk piiarneqarpoq. Atuisartulli Illorsuaq massakkut suli oqussunneqartoq maluginiartarsimavaat. Taamaattumik manna naammassineriarpat soorunami allatut ajornartumik aamma timersortarfik nutarteqqittariaqarpoq, tassami oqorsaatai massakkut 10 centimeteriinnaapput. Taamaattumillu kiak piginnarusukkutsigu aammalu oqoqarnera tamaat aaqqiiffeerusukkutsigu nutarterineq ingerlaqqittariaqassaaq. Cafeteriap atorpiarunnaarsimanera atuisartut maqaasineqarpaat namminersortumik attartorneqarsimagaluarpoq, 2017-imilu upernaakkut taassuma atorunnaarsimavaa. Qiianartarpoq. Taamaattumillu aamma cafeteriatut ukiuunerani atornissaa taanna apeqquserneqarsinnaalluni. Manna cafeteria ilua aammalu allaffiit taavalu fitnessit allatut ajornartumik innaallagissamoortunik kiassaatinik ikkussuiffiginikuuagut, aamma maani atortut nutaanngisimaqaat iganermut atortut, taamaattumik aallarteqqissappata allatut ajornartumik taanna aqqutigiussaq attartortussarluunniit peqatigalugu nutarterineq taanna ingerlattariaqassaaq. Massakkut inatsit nerisassiornikkut assigiinngitsutigut egenkontroli assigiinngitsorpassuit sukaterneqarnikuupput. Taamaattumik nerisassiornermi ilinniarsimasumik saaffiginnittoqarpat sulerusulluni tassani oqaloqatigiinnerit ingerlatikutsoorsinnaavugut. Qassuma iigai aakkua imaattoqqapput. Timersortarfimmi atuisut naammagittaalliornerat Frederik Olsenip paasisinnaalluarnerarpaa ulluinnarnilu atuisut saaffiginnikkaangata oqaloqatigisarnerarlugit kisianni. Uani siulersuisunilluunniit taamatut naammagittaalliuusugut anguniarput. Kisianni soorunami atuisuusugut, sulisut aammalu atuisut akornatsinni maannakkut atugaasut ilaatigut sivitsortoorneri soorunami piaartumik aaqqinneqarnissaat uanga uagut tunngitsinninngaanniit kissaatigisarpoq. Frederik Olsenip ilanngullugu oqaatigaa timersortarfik marsip qeqqata missaaniit marsip naanissaata tungaanut matoqqagallassasoq. Kisiannili oqaatigaa timigissartarfittaa ammaanassasoq. Aasianni Sisorartartut Peqatigiiffiat ASB arfininngormat ukiunik 49-nngortorsiorpoq. Timersortarfimmi sungiusaleruttortut peqataaffigaagut. ASB ataatsimoorfiuvoq illoqarfimmut annertungaatsiartoq. Arfininngornerit tamaasa aaqqissuisarput arpannernik. Aamma soorlu julemarkedimi ingerlatsisuusarpoq. Tassa uummaaruttorujussuuvoq illoqarfitsinni ASB. ASB tassaavoq Aasianni Sisorartartut Peqatigiiffiat. ASB meeqqaniit utoqqarnut 150-iniit 200 tungaanut ilaasortaqarpoq. ASB-llu ilaasortaasa peqatigiiffitsik ataqqilluinnaraat maluginiarneqanngitsoorsinnaanngilaq. Tassa ASB ulluinnarni ingerlatarivara suliffimmi saniatigut, taamaattumik pingaartilaartorujussuusarpara. Taanna pillugu aamma sungiusartarpunga angusakka pitsaaneruniaqqullugit. Taava aamma peqatigiiffik ingerlalluarnerussammat aamma siulersuisunut ilanngunnikuuvunga. Aasiaat eqqaaneqaraangat avaqqunneqarsinnaagunanngilaq ASB-p eqqaaneqarnissaanut. Tamannalu aamma ASB-mi ilaasortamit maluginiarneqartarpoq. Isumaqarpunga immaqa pingaartittaraat. Aammami angusarissaartarnera immaqa eqqarsaatigalugu avammut saqqumilaartorujussuusarmat. Timersorneq aqqutigalugu ikinngutitaartarneq avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Maanilu aamma ikinngutigiinneq sakkortusoq malugineqarluarsinnaavoq. Tassa inunnut naapitsiffiginikkorujussuuara. Kammalaatikka amerlasoorpassuit ASB-minngaanneerput. Massakkut inersimasunngorlutik ilaa ilinniariarnikuupput. Kisianni ASB-minngaanneersunik amerlasuunik kammalaateqarpunga. Aamma ASB aqqutigalugu nunatsinni amerlasuunik naapitsinikuuvunga kammalaatinnik. ASB imaluunniit timersorneq inuunermut qanoq pingaaruteqartiginersoq ilaasortat aperigakkit ima akipput. ASB immaqa inuusuttunngorninni, taavalu inersimasunngorninni pingaaruteqarnerpaanikuuvoq. Angajoqqaakka kisianni aamma ASB. Taavalu sungiusaasoqarneq pitsaasumik aamma tassami tunngavileeqataanikuuvoq massakkumut langeertartunik angusarinikuusanni. Pissarsersuataartarpunga timikkutarnikkullu. Immaqa nuannaarnikuullunga timersoriaraangama assorujussuaq qiimmaallattarpunga taavalu tassami taamannak. ASB-mi pingaartittorujuarput ilikkarsimasagut ingerlateqqissinnaaneri. Taava aamma filosofiujuaannarnikuuvoq meeraanitsinninngaanniilli ingerlalluartut, klubbeqatigut ingerlalluarpata nuannaarutiginissaat. Taavalu ilikkakkatta ingerlateqqinnissaat. Tassa kingullermik ataatsimeersuaratta amerlanngitsunnguit takkunnikuugamik taava Hansi oqariartuuteqarnikuuvoq kiveqqittariaqartoq, nukiit nutaat pilersinneqartariaqartut. Taava tassanngaanniit eqqarsariarujussuarnikuuvunga suu ingerlariaqqittariaqarpoq peqatigiiffipput. Taamaattumik massakkut aamma ingerlalluartutut oqaatigisinnaavara. Avannaata Qimussersua Qasigiannguani marsip 30-ani ingerlanneqartussaq piareersarneqaleruttorpoq. Sila issikkaluaqisoq inuttaminnit anguniagaqartinneqaramik qimuttuarput. Qangarsuaaniilli siulitta pinngitsoorsinnaasimanngisaat qimusseq. Ullutsinni ilaatigut unammersuarnernut atulersimasagut uuma inuusuttup arnap aamma pinngitsoorsinnaanagit qimutsittuarpai. Soqutigigakku pinngortitamiittarnera taava iluarillugu soorlu pinngitsoorsinnaagami. Tassunnganngileruma soorlu amigaateqalertarama. Tassa ajornanngikkaanga qimussillattaalluni naakkaluamulluunniit qimutsinniarsarisarpakka susassaqanngikkaangama. Soorunami piumasoqaraanga alupaartarpunga taava qimmit nukkiortilaarneri immaqa iluartorujuusarput. Aamma ilaajumasoqaannaviusattarama qujanartumik. Alutorarpasittarnerma. Massakkut anngornioqataanissannut piukkoorpunga maani. Marsip 9-ani nivinngaasimasut takuakka maani anngorniussasugut. Erininaq. Rita inuusuttup Avannaata Qimussersuanut sisamariarluni peqataasarnermini angusarisimasani pitsaanerpaaq tassalu normu 6-iulluni tikiunneq 2017-imi Aasianni anguaa. Taannalu angoriaqqikkusullugu takorlugaqarpoq. Taanna angorusuttuaannaraluarpara. Femmiullungaluunniit imaluunniit femmi sioqqullugu. Kingullermi alaa immaqa taamanna oqaatigisinnaavara. Arnaaneri qanoq tiguneqartarpa? Taamarsuaq eqqarsarnikuunngilanga. Anngornioqqaarama taavalu tikikkama inuit massa ilaa qiaasallutik pilluaqqusisut pilluarnartorujuuvoq. Taavalu taamani mobiilera qimannikuugakku anngornioqqaarama. Apuutileriallaarama 100 sinnerlugit pisuaa. Qimmeqarfimmiunnginnut allaasiarnuttarlutik taamani nuannertorujuuvoq. Allaat massakkut normora allanngornikuuvoq ilaa ingattarsertaramik. Tassa arlaatigut arnaanerit alutorineqarsimavoq. Suu, assorujuk. Nuannertorujuuvoq aamma. Qujanartumik massakkut meeqqat qimussersuiartarnerani niviarsiarartaqallattaalernikuupput taava neriunarsiusalluni. Eqqarsaraluarama immaqa taamaallunga unammissuaannga ilaa. Kisianni naggataariartuaarpasinnera suli sakkortusiartorpoq. Ulloq sukkaniuffissaq nalleraangat pissanganeq pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Sukkaniuffissanni pissangasoortarpunga iteraangama. Iluitsuinnaq aviisiliarnersuaq. Taava qimmikka nuullugillu soorlu qimusseraasaannalertutut aamma qimmit malugisaramikku inutsit pissangappat immaqa soorlu una alanngeqqajaassasoq. Taanna atornaveersaartarpara. Soorunami aallaraangama misigissut allanngortarpoq sukataarneq. Ukiorsuaq qiiasaarnersuit kukkuluttornaveersaarneq. Eqqarsaqqissaanngikkaanni taannaajuaannarpasippoq. Tikikkiartorluni ajorani normua peqqutaani ajorpoq uani. Kisianni soorunami normorissaarusuttuaannaraluarpoq. Siullerpaamik qimussersuarama qiasariaqarnikuuvoq misigissut nuannersoq. Taavalu inuit takusinnaallugit nuannaarujussuartut. Allaat skiltiliorlutik Rita. Avannaata Qimussersua ukioq manna 31-issaa ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput marlunngornermi unnukkut sinerissatsinniit takutissinnaasagut. Eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagavit sinerissatsinniit aajusaq.knr.gl. Arfininngorpat isiginnaaqinniarisi, unnussiorluarisilu.